حبيبي يا محمد، يا صادقا بالوعد، يا أحمد، يا مؤيد، يا حبيبي من الفرد الصمد. حبيبي يا محمد، يا صادقا بالوعد، يا أحمد، يا مؤيد، يا حبيبي من الفرد الصمد. حبيبي يا محمد، يا صادقا بالوعد، يا أحمد، يا مؤيد، يا حبيبي من الفرد الصمد. يا صادق المقال، يا ذا المقام العالي، يا صادق المقال، يا ذا المقام العالي، يا من حباه ربي بطيب الأفعال، يا من حباه ربي بطيب الأفعال. حبيبي يا محمد، يا صادقا بالوعد، يا أحمد، يا مؤيد، يا حبيبي من الفرد الصمد. حبيبي يا محمد، يا صادقا بالوعد، يا أحمد، يا مؤيد، يا حبيبي من الفرد الصمد. يا من سريت ليلا مصاحبا جبريلا. يا من سريت ليلا مصاحبا جبريلا بالمسجد الأقصى في تلك الليلة، بالمسجد الأقصى في تلك الليلة، بالمسجد الأقصى في تلك الليلة، بالمسجد. Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Muhammad ibni Abdillah, wa yang qari kitabillah. Muhammad ibni Abdillah, wa yang qari kitabillah. Alaikal qubbatul khadra tujahid fi sabilillah. Alaikal qubbatul khadra tujahid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أقرب داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. أحلى الورى منطقا وأسداه. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تهقى. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل يا حبيب يا سلام عليك، طه يا طبيبي. السلام عليك، أحمد يا حبيبي، السلام عليك، طه يا طبيبي. السلام عليك، مشفع عيد القيامة. السلام عليك. الله عليك. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأزكياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأزكياء. يا رسول الله، يا نبي، نبي، لك السقف وقد مطلبي يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وقد مطلبي يا نبي. يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي. أنت المرتجى يوم الزحام، اشفع لنا يا خير الأنام. أنت المرتجى يوم الزحام. والله لا. اشفع لنا يا خير الأنام. اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا. اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا. لك الشفاعة يا رسول الله. يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. إذا زرتم بما رجعتم، يا أكرم الخلق ما نقول. إذا زرتم بما رجعتم، يا أكرم الخلق ما نقول. قولوا رجعنا من كل خير واجتمع الفرع والأصول. قولوا رجعنا من كل خير واجتمع الفرع والأصول. وسلم. لا إله إلا الله. الله، الله، لا إله إلا الله، سبحان الله، لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، سبحان الله، سيدي يا رسول الله، يا من له الجاه عند الله، إن المسيء قد جاءوا لطلبي يستغفرون الله، يا سيدي يا رسول الله، يا من له الجاه عند الله، إن المسيئين قد جاءوا في ذنبي يستغفرون الله، يا سيد الرسل هدنا، هيا بغرة إلينا الآن، يا همة السادات الأقطاب، الصدق والسر، يا سيدي يا رسول الله، يا من له الجاه عند الله، إن المسيئين قد جاءوا في ذنبي يستغفرون الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. طلع البدر علينا من ثنيات يا حبيبي، يا حبيبي. الليل والسما ونجومه وقمره، قمره سهره، وانت وانا يا حبيبي انا، يا حياتي انا، كلنا، كلنا في الحب سوا. والهوى، آه منه الهوى، والهوى، آه منه الهوى، آه منه الهوى، آه منه الهوى، آه منه الهوى. سهران الهوى يسقينا الهنا، أو يقول بالهنا: يا حبيبي، يلا نعيش في عيون الليل، يلا نعيش في عيون الليل، ونقول للشمس: تعالي، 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 تعالي بعد سنة، مش قبل سنة. دي ليلة حب حلوة، بألف ليلة وليلة، بألف ليلة وليلة، بألف ليلة وليلة، بكل العمر، هو العمر إيه غير ليلة زي الليلة، زي الليلة، الليلة، زي الليلة. إزاي، إزاي، إزاي أوصف لك يا حبيبي، إزاي؟ قبل ما أحبك كنت إزاي يا حبيبي؟ إزاي، إزاي، إزاي أوصف لك يا حبيبي، إزاي؟ قبل ما أحبك كنت إزاي يا حبيبي؟ كنت ولا امبارح فكرة، ولا عندي بكرة استناه، ولا حتى يومي عايشاه يا حبيبي. خدتني بالحب في غمضة عين، وريتني حلاوة الأيام فين، حلاوة الأيام فين، حلاوة الأيام فين. لليل بعد ما كان غربة، غربة مليته أمان، والعمر اللي كان سهرة، سهرة صبح بستان. يا حبيبي، يلا نعيش في عيون الليل، يلا نعيش في عيون الليل، ونقول للشمس: ya Rasulullah. مغرم، قلبي بحبك مغرم، يا مصطفانا المكرم، يا رسول الله. جمالك ما في اثنين، ما شافت مثله عين. أسر فؤادي وزاد ودادي، بدر الدجى يا زين. جمالك ما في اثنين، ما شافت مثله عين. أسر فؤادي وزاد ودادي، بدر الدجى يا زين. إمتى حبيبي أراه وألقاك وأفرح بنداه. طه، جد بنظرة إليا. طه، يا عظيم الجاه. طه، جد بنظرة إليا. طه، يا عظيم الجاه. مغرم، قلبي بحبك مغرم، يا مصطفانا المكرم، يا رسول الله. مغرم، قلبي بحبك مغرم، يا مصطفانا المكرم، يا رسول الله. مغرم، قلبي بحبك مغرم، يا مصطفانا المكرم، يا رسول الله. مغرم، قلبي بحبك مغرم، يا مصطفانا المكرم، يا رسول الله. أبيض حلو الخدين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي Rabbi lasami'ud du'a. رب اجعلني مقيم الصلاة. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ومن ذريتي. ربنا تقبل دعائي، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. وللمؤمنين، وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا وتقبل دعائي وتقبل دعائي وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته، ومن آياته، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات. إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات. إن في ذلك لآيات، لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. Bismillahi ma sya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Samahatal fudhala wal kurama, para habaib, para kiai, para alim, para ulama, wabil khusus Habib Sa'adi sè dhâri Tambelangan sè sanget abdhina molja'aghi, jhughânan dâ' sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Muhammad Jabir Ali Ridha sè dhâri Serese Sampang, sè sanget abdhina molja'aghi, wabil khusus Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ahmad Zarkoni Abdul Majid sè dhâri Bligâ, sè sanget abdhina molja'aghi. Takalep jhughân dâ' sadhâjâna para kiai, para asatidz, para tokoh masyarakat, nyo'ona sapora abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat, rasa ta'zim bhâdhân kaulâ sè sadhâjâna sanget abdhina molja'aghi. Wabil khusus, sahibus surur, sahibud da'wah yang berbahagia, ghi ka'dinto Kiai Abrori Abdul Majid beserta Nyai Nurul Hasanah beserta keluarga yang sangat berbahagia, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Wabil khusus Bapak Kapala Dhisa Saparah beserta staf-stafèpon sè sanget abdhina molja'aghi, jhughânan sè sanget abdhina molja'aghi Bapak Abdul Wahid. Beliau adalah Bapak Kapala Dhisa Saparah terpilih tahun 2021 sampai 2026, sè jhughânan sanget abdhina amolja'aghi. Para rombongan pengantar pengantin pria sè dhâri Tambelangan, ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum, sè sadhâjâna jhughânan abdhina amolja'aghi. Para bapa', para èbhu, para tamu undangan rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah. Bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ è malem, è sore mangkèn èparèngè kasèhadhân wal afiyah, bisa aghi-pangghi, bisa bersilaturahim è majlis sè penno barokah ka'dinto, memenuhi undangan sahibul hajat, sahibud da'wah, ghi ka'dinto Kiai Abrori Abdul Majid beserta Nyai Nurul Hasanah. Sè ka'dimma beliau pamandhâ Kiai Abrori Abdul Majid nyalameddhin tor nasyakkurin pernikahanèpon alè' bhâdhân kaulâ, ghi ka'dinto Fikriyatuz Zakiyah, putri daripada Al-Mukarram Kiai Abrori Abdul Majid dengan Nyai Nurul Hasanah, dengan suami tercintanya ghi ka'dinto Al Ustadz Abdul Ghafur. Beliau adalah putra dari almarhum Bapak Haji Hanafi dengan Ibu Hajjah Maimunah. Malar moghâ akdun nikah sè ampon èlaksana'aghi neng taon 2020 sè tapongkor ka'dinto èdhâddhiyâghi akdun nikah sè barokah, akdun nikah sè kèngènga ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malar moghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto kèngènga bahtera rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, bhâdhân kaulâ mènangka wakil dhâri Saporana bâk ma'ar è bâbâ gitu. Mon pas sampè' satengnga jam tako' robbhu deh. Bhâdhân kaulâ mènangka wakil dhâri Pamanda Kiai Abrori Abdul Majid beserta Nyai Nurul Hasanah bân jhughânan wakil dhâri bhisan sè dhâri Tambalangan ghi' ka'dinto keluarga besar almarhum Bapak Hanafi beserta Ibu Hajjah Maimunah. Sè partama ngatorraghi mator sè kalangkong, sè tadâ' bâtessèpon kong-langkong dâ' para ghuru, para habaib, para kiyaè, para asatid, para bhâlâ, para tatangghâ sè ampon soddhi menghadirin undanganèpon pamanda bhâdhân kaulâ è sore mangkèn ka'dinto kaangghuy areng-sareng adu'aaghi du'a barokah dâ' ka alè' bhâdhân kaulâ ghi' ka'dinto Nèng Fikriyatuz Zakiyah otabâ Nèng Gigi dengan suami tercintanya ghi' ka'dinto Al Ustadz Abdul Ghafur. Malar moghâ barokana du'a padâ ajunan sadhâjâ alè' bhâdhân kaulâ ka'dinto sakinah, mawaddah, warahmah, bân bhâdhân kaulâ atas nama keluarga mengucapkan jazakumullah ahsanal jaza. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kadhu kalèna bhâdhân kaulâ mator ta' langkong nyo'ona sapora manabi kaoladhân hal-hal sè korang parjhughâ, baik dalam segi tempat otabâ tor-ator sè ampon èatorraghi otabâ sè bhâkal èatorraghina, termasuk tempat ka'dinto cè' leddhugghâ. Èstona ghellâ' cè' bhungana ka'dinto pamanda ghellâ' cè' terrangnga. Kan alhamdulillah èparèngè rejekkè aropa ojhân ka'dinto. Moghâ-moghâ dhâddhi rahmat dâ' mantan sè kaduwâ ka'dinto. Karna ojhân ka'dinto termasuk barokah. Mon orèng lambâ', orèng kona ka'dinto adu'a ka Allah, mon arèmo mandhâr ojhâna. Nèka orèng lambâ', mon orèng mangkèn bhunten paèsarang. Dan alhamdulillah ka'dinto barokah. Dan kaulâ yakin kalabân ojhân sè lebbâ' ghellâ' ka'dinto, insyaallah dhâddhi kaberkahan dâ' alè' bhâdhân kaulâ, berkat omorra, berkat rejekkèna, berkat na' potona. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, èmot dâ' ka dhâbuna Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Min barakatil mar'ati." Termasuk sabâgiyân orèng binè' sè barokah, dhâbunèpon Rasulullah, sè partama èngghi ka'dinto sur'atu nikahiha. Orèng binè' sè barokah, dhâbunèpon Rasulullah, èngghi ka'dinto orèng binè' sè dhuli anikah. Bâdâ rèng lakè' lebur, la ta' lè-tolèyan, la ta' nya'-tanya'an, nya'-bânnya' ini dan itu, kol la cocok, atè cocok, aghâma Islam, napa polè Ustadz Ghafur sala ghântheng ghu Ustadz. La alè' dhân kaulâ nèka ta' nya'-bânnya'an, ghi' paèng-tanya'aghi, dâ' remma cocok, èngghi ta' ongghu, ta' kèpèk. Dhâbunèpon Rasulullah, "Mon parabân ta' ongghu, ta' èkèpèk, nèka yadullu ala na'am," berarti kè iyâna gitu. Alhamdulillah, alè' dhân kaulâ pas langsung poron gitu. Bahkan ka'dinto dârina kabhuru, dâri tan-pèntan sampè' akad nikah nèka ta' lebbi sekitar satengnga bulân nèka. Nèka alhamdulillah, dhâbunèpon Rasulullah, mon rèng binè' dhuli ghellem èrembhâghin kaangghuy anikah, arèya termasuk rèng binè' sè barokah. Insyaallah, kaberkahan ka'dinto malar moghâ tèbâ dâ' alè' bhâdhân kaulâ ghi' ka'dinto Fikriyatuz Zakiyah, malar moghâ barokah sadhâjâna. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', dhâbunèpon Rasulullah, "Min barakatil mar'ati," termasuk orèng binè' sè barokah èngghi ka'dinto sur'atu rahmiha, dhuli ngandung. Ta' osa dâ-tunda. Alhamdulillah, nèka alè' dhân kaulâ bâri' lè salamet è 7 bulân. Alhamdulillah, la dhâddhi Pak Ustadz Ghafur nèka la ta' kèr-pèkkèran napa. Yang penting niat karna Allah, alhamdulillah, pas ngandung ongghu. Nèka kalabân ngandungnga Fikriyatuz Zakiyah ka'dinto, insyaallah èdhâddhiyâghi rèng binè' sè barokah. Amin, Allahumma. Laèn mon rèng binè' sè ta' barokah. Marè amantan tako' sè ngandhungnga pas noro' KB. Akhèrra ampon sajân abit, ampon jhâ' ngèrèng KB. Nèka Ustaz Gofur, ta' ngèrèng KB, èpamaso' KB. Èngghi alhamdulillah jebbol ongghu nèka. Èngghi artèna kadhi napa? Dengan kita, rèng binè' sè barokah ka'dinto, rèng binè' sè dhuli hamil, rèng binè' sè merdhi ka'dinto jhughânan èpakon sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adhâbu, "Tanakahu, tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah." He, tang ommat, anèka saèna kabbhi. Anèka kabbhi dhuli anèka, mon la cokop, rèng lakè' la cokop omorra, la cokop ka rejekkèna, tanakahu, dhuli anèka. Marè anèka kadhi napa? Èsambhung polè, tanasalu, dhuli aghâbây ana' pabânnya'. "Fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah," karna paghi' engko' è arè kiamat arèya nabi yang paling bangga dibandingkan nabi-nabi yang lainnya, karna Nabi Muhammad ka'dinto nabi yang paling banyak umatnya. Artèna tamba bânnya' ana' nèka tamaso' tamba mabhunga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Didu'aaghin malar mandhâr alè' dân kaulâ ka'dinto ana' mola-moghâ palusinan, ta' èngghi? Salusin dulusin, mah. Èngghi jhâ' amin malolo can Ustaz Gofur. Mon pas sampè' dulusin, nanti cap bèca' nèka bân malem, lè. Lha nèka, malar moghâ alè' dân kaulâ nèka bârdhi barokah, barokah sadhâjâna. Sè nomer tello', ponapa dhâbunèpon Rasulullah, orèng binè' sè barokah? Èngghi ka'dinto khiffatu mahriha. Èngghi ka'dinto sakonè' mahar. Saponapa mahar, Lè'? Mas kabin, Lè'. Lè' kaloppaè. Sanapa? Sajuta? Sajuta, modâ nang sajuta. Ta' sampè' Ji Samsu tello pres, nè. Dhâddhi rèng binè' sè mènta mas kabin sè modâ nèka rèng binè' sè barokah, Pak. Artinya bagaimana tidak memberatkan terhadap seorang laki-laki. Inilah orang perempuan yang barokah. Insyaallah, tèbâ'â dâ' ka mantan sè kaduwâ, èngghi ka'dinto sur'atu nikahiha, dhuli anèka. Urusan walimah nèka di-budi, yang penting menikah. Karena walimah ka'dinto hokomma sonnat. Alhamdulillah, karena ri'-bâri' èstona ka'dinto pamanda dhuliyâ awalimah, karena kondisi ghi' dalam keadaan ghi' corona tidak stabil, akhirnya ditunda, ditunda, sampai samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, acara bisa berjalan dengan lancar, sanajjhân bâdâ kendala ojhân ghellâ' ka'dinto. Malar moghâ kalabân rabuna padâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong para guru, para kèyaè, para alim, para ulama, malar mandhâr ana' bâdân, alè' bâdân kaulâ ka'dinto, Ustadz Abdul Ghafur, sareng Nèng Kiki ka'dinto èdhâddhiyâghin pasangan sè barokah, sakinah, mawaddah, warahmah, bân nyo'on du'a barokah dâ' sadhâjâna para guru, para kèyaè, para alim, para ulama, malar moghâ janin sè ampon èghândhu' sareng alè' bâdân kaulâ Nèng Kiki ka'dinto sè bâri' ampon èsalameddhin, malar moghâ èdhâddhiyâghin ana' sè soleh manabi lakè', ana' sè solehah manabi binè', bân lahir kalabân ghâmpang, lancar, salamet èbhuna, salamet ana' lahir ka dhunnya ka'dinto. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator dhâri bâdân kaulâ, korang lebbina abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon manabi mangghi kakorangan, kahilafan, kacangkolangan, baik ahwal otabâ aqwal, baik dhâri pamanda Kyai Abrori Abdul Majid, saporana beliau ka'dinto la ghellâ' cè' posangnga polè pas ojhân, dhâddhi tako' bâdâ sè ta' èsallèmè, bâdâ sè sallim, bâdâ sasalaman ka'dinto. Nyo'on sapora abdhina atas nama keluarga besar Kyai Abrori Abdul Majid, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna ilman nafi'a. Allahumma rzuqna ilman nafi'a. Allahumma rzuqna ilman nafi'a, rizqan wasi'a, wa auladan shalihin, wa amalan shalihan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أنت كريم من ربي يا محمد، أنت جميل من ربي يا محمد. Nabi Muhammad, petunjuk umat dari dunia sampai akhirat. Rahmat dan salam kita sanjungkan, bulan purnama ibarat nabi. Allah, Allah, Allah ala nuri Nabi Allah. Allah, Allah, Allah ala nuri Nabi Allah. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad. خير مولود بمكة قد أتى، يا خير مولود بمكة قد أتى، ذلت لهيبته جميع خصومه، ذلت لهيبته جميع خصومه، يا خير مولود، يا خير مولود، يا خير مولود، يا خير مولود، يا نبينا. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم آمنوا. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. أهل البيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فادكري. أهل البيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فادكري. شبهوا بالأنجم الزهر مثل ما قد جاء في السنن. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. يا حبيبي. يا نبي. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل